Abantu nibagira ngu pooriisi yaabaasa kuhikaho omu bwire nikwo ekitongore ky'amaizi kubayamba bakaraaza omuriro ogu. Damiano Kasibante omutuuze w'omu Kisenyi nashoboorora nk'oku omuriro ogu gwatandika kandi n'oku gwashiisha bingi. Gwaruga omu kibanda gwakwata ekibanda kyona kyakirimu ebintu aha harimu ebitanda ebisya mbwenu byona byasya mbwenu bizinesi yanebaasa kuba nesya nk'obukadde nka nkaaga yoona yasya yagira eta yahwa. Nk'oku twaba nituraba ahaifo twashanga hakwosya enyama, boona bakyerabizire kukora kwonka bateekateeka yaagira ngu yaanayosya enyama niwe yaakora ki? Niwe ei gwarugira. Turi aha omu Kisenyi twareeba omuriro gwija, banteerera esimu ngu omuriro gwakwata amaju ganyu then nikwo kwija nitwirukanga tukashanga amaju nigasya kwonka ekintu twahairwe twafuna abaatuyambaho ba street kid n'abataka baija n'abantu baijaho. Abandi bataka bo bashoboorora ngu n'obwahati tibakumanya omuriro ogu ahi gwaruga. Omuriro gwija gwakwata ekizimbe kandi nimpurira baingi nibagira ngu gwaruga aha bakwokyezaho enyama. Niwabaine Trevor naagira ngu nibateekateeka ngu amashanyarazi nigo gaareeta omuriro ogu kubarukaho. Amashanyarazi nigo gaareeta ebizibu omu Kisenyi gakootsya enju n'ekibanda ky'omushaija yaanashubura ateekereza ahandi kwonka tukakimanyire gye ngu abantu baafeeramu kwonka tibaafeeramu nitubaasa kugira tibaafeeramu kwonka reka babanze bazikize omuriro tureebe baafeeramu nainga tibaafeeramu. Batiine Leopold naashaba gavumenti kutaho ebimotoka by'ahonaaho by'okuraaza omuriro ahabw'embeera nk'egi eyaabarukaho. Nina kuraburaho gavumenti ekintu nk'eki kyabaho haine kuba hariho emergency y'aho n'aho ahakuba Mbarara City n'etawuni mpango tushemereire kuba twine ebimotoka birikurenga nka aha bimotoka bitaano ahakuba singa ngu twine nk'ebimotoka nka bitaano Ngu n'enyama enju nizisya kwonka tibakumanya ngu n'enyama bo tesiba nyama tesiba kintu ekyayosa enju niki n'amashanyarazi niki kwonka ti nyama enyama tinkushubura nyama ninshubura ebikesi by'abaana b'amashanyarazi blacksmiths. Omu kugambaho na SP Kasasira Samson omugambirizi wa Rwizi Region naagira ngu baatandikaho kucondooza ekyareeta omuriro ogu beitu pooriisi neegira ngu omuntu buntu naabaasa kuba niwe yaatandikaho omuriro ogu. Unfortunately omuriro gwakukwata gwabyutsa byabaho kwonka okucondooza kukiri nikugyenda omu maisho kandi nituteekateeka nka poriisi ngu ogwo omuriro haine ogutandikire kakatari kabengye ngu oba niki nituteekateeka ngu haine omuntu otandikire. Obwire obu omuriro ogu gwaza kuraara, tihaine muntu weena owaafeire omu muriro ogu, kwihaho ebintu nyamwingi nibyo byasiisikara. Ahabwa Tayari Weston, Susan Alinomukisa hamwe na Ian Akankwasa omuri Mbarara.